Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа. Усутә визитла Москва иҟоу Аԥсны Ахада аиԥыларақәа ирыциҵоит. Имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи афинансқәа рминистр Антон Силуанови реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиареи афинанстә еимадареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Иара убас Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа диԥылеит Урыстәыла Афедералтә шәахтә маҵзура аиҳабы Даниил Егоров. Урыстәыла Афедералтә шәахтә маҵзура аиҳабы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭеиҳәеит русураҿы ҿыц ахархәара змоу ацифратә технологиақәа ртәы. Аслан Бжьаниа ари асистема акырӡа дазҿлымҳан, иҭиҵаауан иамоу ахархәара. Аиԥылара алҵшәақәа рыла аганқәа агәыӷра аадырԥшит ԥхьаҟатәи аусеицуразы, иалацәажәеит Аԥсны ашәахтә система аусура Урыстәылатәи атехнологиақәа ралагаларазы. Иааиԥмырҟьаӡакәа, Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа тәанчахәы рызшәара азҵаатәқәа ирызкын аԥыза-министр Александр Анқәабеи Амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиеи реиԥылара. Амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа адырра злаҟаиҵаз ала, абанктә система азхиоуп ауааԥсыра атәанчахәы ианаамҭоу рыҭара. Ашықәс ҿыц аламҭалаз еиҿкаауп аграфик ҿыц ԥхынҷкәын мзазтәи атәанчахәы рыҭаразы. Уи инапы аркуп амза 16 инаркны, иагьымҩаԥыслоит 31-нӡа. Беслан Бараҭелиа инаҵшьны иазгәеиҭеит ԥхынҷкәын мзазтәи атәанчахәы ашықәс нҵәаанӡа зегьы ишроуа. Уи азы атәыла аҩныҵҟа аус руеит аҵәахырҭатә банк аҟәшақәа 20-ак, урҭ рахьтә ҩба аҳҭнықалақь аҿы иҟоуп. Иара убас еиҭаҵуа акассақәа ҩба мчыбжьык аҩныҵҟа хәымш ауааԥсыра атәанчахәы рыҭаразы 7 сааҭк аус рулоит. Александр Анқәаб Амилаҭ банк аиҳабы иабжьеигеит аҵәахырҭатә банкқәа рыҟәшақәа рус иахьынӡа-ахьӡо ахылаԥшра, иаҭахны иҟалозар, ҟәшақәак рзы амза 16 инаркны 31-нӡа амчыбжь аҩныҵҟа фымштәи аусура мшы рзышьақәыргылара. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини рхы аладырхәт Аԥсны инхо Урыстәыла аџьынџьуаа роурыс конгресс аилазаареи азини асоциалтә цхыраареи рзы ассоциациа рактивқәа реизара. Аҳәынҭқарра Ахада исаит аҿы адырра злаҟаҵо ала, аиԥылараҿы иалацәажәон арҭ аиҿкаарақәа русура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акоронавирустә чымазара зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлеит. Есыҽны 100-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ианеиҳаугьы ыҟоуп. Ачымазара еиҳа иуадаҩны изхызго ҳтәыла араионқәа рмедицинатә усҳәарҭақәа рҿы аҽыхәшәтәра иаҿуп. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа, уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акоронавирустә ҿкы зыхьуа рзы еиҿкаауп 50-ҩык рҭыԥ. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы уаҟа ахәышәтәра иахысуан 30-ҩык инареиҳаны ачымазаҩцәа. Урҭ рахьтә ԥшьҩык ковид 19 еиҳа иӷәӷәаны излаҽны иҟоу роуп. Ахәышәтәра иахысуа рхы шырбо ҳзеиҭарҳәеит. Шәышԥаҟоу? Хәыҷы-хәыҷы. Хәыҷы-хәыҷы? Ҳацәгьаӡам, иаҳа ҳаиӷьуп. Аҳауа шәызхо? Исзымхо ари аппарат хәыҷык исыхәоит. Шәааижьҭеи иаҳа шәеиӷьхама? Ааи. Иҭабуп аӡӷабцәа иҟарҵо. Ҳақәнаганы раԥхьаҟа аԥсшәа раҳәатәы ҟаиҵат. Камеҭ рылшоит. Сара сҭамлар, хуже было бы, исыцхраауеит. Саргьы хәыҷык схьасызшәа сауп. Сгылоит, егьиуеит, хәыҷык сфоит. Иҭабуп, иҭабуп. Аврачцәа бзиоуп зегьы. Зегьы ҳхылаԥшуеит. Акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу реиҳараҩык аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа роуп. Апациентцәа ирҳәоит араҟа аус зуа аҳақьымцәа ишахәҭоу еиԥш ахылаԥшра шрырҭо. Иаҳфо ҳамоуп, иаҳжәо ҳамоуп, ахәшәқәа ҳамоуп, аҳақьымцәа ахьы, ахьы. Арҭ унапы иқәгыланы рӡыӡәӡәаны иужәлароуп абарҭ аӡӷабцәа. Иҭабуп даараӡа ҳара ҳәа. Зегьы ыҟоуп. Абра еилаҳкаахьеит абри ахә иаҭаху, абри ахәшәқәа. 10 мш 70 000 мааҭ аԥара ахә абра ахәшәқәа ихиҳажәуеит. Абри ҳара ҳашьҭазар, са исымаӡам, 5000 мааҭ апенсиа соуеит сара, инвалид схәуп азы. Иҭабуп даараӡа, ҳара ҳҳәоит, абарҭ ҳазхәаԥшуа рылақәа роуп иаҳбо, изусҭа ҳаздырӡом, уаҵәаны иаҳбаргьы ҳаздыруам, аха нас иҭабуп, зегьы иҭабуп ҳара ҳҳәоит. Ҳәынҭқарра. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ковид-19 зыхьуа рхәышәтәуеит ахәыҷтәи аинфекциатәи ҟәшақәа рҿы. Уаҟа ауааԥсыра рыдкылара иалагаанӡа Гагра араион ахадара ахарџьала иахьхымԥадатәиз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган, анаҩсоуп ауаа рыдкылара ианалага. Уажәазы апациентцәа ихымԥадатәиу амедицинатә цхыраара роуеит. Аҭагылазаашьа хәыҷык уацәшәаратәы иҟоуп, избанзар, инҳзымхогь ыҟоуп анапы, аха уаҩԥсык иахьатәиала ачымазара змоу, ковид чымазара змоу Гагра араионтә хәышәтәырҭаҿы иааиз ацхыраара имҭаӡакәа даҳмышьҭӡацт. Егьа иааԥсазаргьы, руалԥшьа нарыгӡоит, иаҭахызар дышьҭаҳҵоит, иаҭахызар аҩныҟа, аҩны ихәшәқәа ижәша идкыланы даҳшьҭуеит, иаҭахызар даҽа госпитальк ашҟа дгатәызар уахь даҳгоит. Иааиз ара ма ҭелла иаҳзасыз, горячая линия захьӡу ашҟа иасыз, мамзаргьы врач, аҳақьым прием змоу иҿы иааиз, урҭ цхыраарада даанҳмажьӡацт. Иҟоуп Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа аҟынтәи Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус зуа аҳақьымцәа. Иара убасгьы ҳазҭагылоу аамҭазы ковид-19 зыхьуа аҳақьымцәагьы маҷым. Апациентцәа рымаҵ аураҿы амедицинатә персонал рзымхарада аиҵахарақәа ыҟаӡам ҳәа азгәалҭоит Индира Арсалиа. Ишьҭоу рызегьы убас иҟоуп аҭагылазаашьа, ахәшәқәа иаҭаху зегьы ҳамоуп, ҽнак хынтә крырҿаҳҵоит, ачымазара иадкылоу зегьы ишаҭаху ироуеит. Ҳарак иаҳзышьҭоу зегьы хәыҷык зықәра неихьоу ауаа роуп. Аҿар иаҳарак аҩны иаангылоит, уа аҳақьымцәа ирхылаԥшуеит, иҭаху ахәшәқәа роуеит, иаҳарак аҩны иаанҳажьуеит. Ишьҭаҳҵо иаҳа хәыҷык ҳзыцәшәо, иаҳа ақәра змоу, избанзар урҭ иҵегьгьы егьырҭ ачымазарақәа рымоуп. Иахьатәиала ԥшьҩык ҳзышьҭоуп иаҳа зҭагылазаашьа цәгьоу. Урҭ иҳазхаратәы кислородный концентратор ҳәа изышьҭоу Минздрав иаҳзаарышьҭит, иҳамоуп. Иара убас ковид-19 зыхьуа, аха аҩны зҽызхәышәтәуа ауааԥсыра рзы ахәышәтәырҭаҿы еиҿкаауп ҩ-палатак, уахь дара амедицинатә цхыраара роурц азы ҽынла инеиуеит. Акоронавирус ԥшкы злаҽны иҟои, егьырҭ ачымазарақәа змоуи, аҳақьымцәеи зегь џьарак еиқәымшәарц азы анеирҭақәа еиҩкааны иҟаҵоуп. Уи анаҩсгьы ахәышәтәырҭаҿы еиҿкаауп апункт ковид-19 азы агәҩара змоу ауаа анализқәа ахьарҭо. Асааҭ 11 инаркны аусура ҳалагоит, атестқәа абра иаҳгоит. Инаҳгалак ҽнак 45, 50 тест наҳго ыҟоуп, нас Аҟәантәи даауеит алабораториаҿынтәи аҷкәын, иҭаны иҳашьҭуеит. Иацы инаркны априказ ҳауеит, аԥсуа паспорт змам дҳадаҳкылӡуа. Имазар, тест ҳгоит. Ачымазара ҿкы зыхьуа рыхәышәтәраҿы Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа иаҭаху ацхыраара арҭоит араион ахадареи агәабзиарахьчара аминистрреи. Ишьҭоу ачымазаҩцәа рызегьы ахәшә ироуа, еиҳаракгьы Гагра араион абиуџьет ала иаахәоуп. Уи адагьы иаҭахыз аремонт мҩаԥгоуп, избанзар аотделениақәа, ҳазшьцылоу аотделениақәа реиԥш иҟан, уа ауаҩԥсы дышьҭаҵаны, нас аперсоналгьы аус роуа, ус аҭагылазаашьа ҟалаӡом азыҳәан иаарласны иҟаҵатәыз аусқәа зегь ҟаҵан. Уи адагьы Минздравынтә иҳауеит аконцентраторқәа, иаҭахыз аҳауа зрыцқьо рециркулиатор ҳәа изышьҭоу, иаҭахыз амедикаментқәа. Иуҳәозар, убас абжа иашәеит Гагра араион абиуџьет, абжа Минздравынтә иҳауеит. Индира Арсалиа иазгәалҭоит ауааԥсыра гәцарак рыла рхы ишахыламыԥшуа, ковид-19 аҽацәыхьчаразы асанитартә нормақәа ишрықәымныҟәо. Гагра араион 14-ҩык ауаа ԥсхьеит абри ачымазара иазкны. 14-ҩык, уи астатистика аганахьала уалацәажәозар, умак ирацәамзаргьы ҟалап, аха ҳарҭ ҳмаҷуп, аӡәи-аӡәи ҳаибадыруеит, иԥсоу даҳдыруеит, ичмазаҩхоу даҳдыруеит. Уи ҳара ҳзы иаҳа ҳазхәыцны ҳазнеиуаз џьысшьон, аха ус макьана иаҳбаӡом. Ауаҩԥсы дычмазаҩызаргьы, иҟоуп убас аситуациақәа, иаҳдыруеит, ачымазаҩ аусура даар ҟалоит, ичмазаҩу амагазин аҿы дцоит, иҟалеи, снеин акы аазгеит рҳәоит. Аха убри иахылҿиаауа иазхәыцӡом. Убри амшала илаҟәхар ҟалоит иара ацхыраара ҳазрыҭо ауаа. Убри иазкны аҳәара дуны иҟасҵоит, иауазар хәыҷык ҳазхәыцроуп аҭагылазаашьа. Шәрықәныҟәала асанитартә ԥҟарақәа, иныҟәыжәгала асабрадақәа, иахьынӡауа шәхы ишәыкәша-мыкәша иҟои шәрызхәыцла. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик ҳреспубликаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахәшьара аҭо илҳәеит зегь раасҭа зҭагылазаашьа цәгьоу араионқәа шракәу Гал, Очамчыра, Гагра. Хаҭала Очамчыра араион далацәажәо, ҳаҳақьым хада иазгәалҭеит уи зыхҟьо аԥсрақәа рҿы ауаа рацәа ахьеизо ауп ҳәа. Иахьазы Очамчыра араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 26-ҩык. Мышкы иалагӡаны ПЦР-диагностика рзыҟарҵоит 52-ҩык рҟынӡа. Урҭ рахьтә 15-ҩык рҟынӡа аковид рымоуп ҳәа аҭак роуеит. Апандемиа ҟалеижьҭеи 764-ҩык аковид рыхьхьеит. 654-ҩык ирхыргахьеит. Ҳазну аамҭазы 110-ҩык аковид зыхьуа аҳақьымцәа рҟынтәи ахылаԥшра роуеит. Очамчыратәи араион хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа лажәақәа рыла, медикаментла аиҵахара рымаӡам. Араион ахадара ахәшәқәа раахәара аус аҿы аԥара азоунажьуеит. Аха абраҟа иҳәатәуп, ҳреспубликаҿы ачымазаҩцәа рыхәшәтәра знапы алаку аҳақьымцәа аковид чымазаҩцәа рхыԥхьаӡара есааира ацлара иаҿуп ҳәа шазгәарҭо. Иаахтны ирҳәоит, ауааԥсыра акарантинтә ԥҟаррақәа ирықәныҟәар, рымч ақәымхар шалшо ачымазцәа зегьы рыхәшәтәра. Араион ахадара ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит, ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа мап рцәыркразы. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо зехьынџьара иахьа абри аҩыза ачымазара бааԥсы зехьынџьара иҟоуп. Иахьа даараӡа ахәыцра аҭахуп, ҳара ҳмаҷуп, абыржәы Ԥақәашь ақыҭан ауаҩы дыԥсны дыкҿоуп. Ацәажәара ҳаман иҷкәыни сареи, уи иасҳәеит, акымзарак ҟамлароуп, уи асабшоуп аԥсыжра аныҟоу, уа нас иахәаԥшуагьы ауаа ҟалоит. Насгьы убыс иҟан аусқәа, абра нас администрациа 77 қыҭа ҳамоуп, ижәдыруеит, абарҭгьы нас столк ҟаҳҵап, егьип, ашықәс дуӡӡа ҳәа абас ацәажәарақәак ыҟан, аха уигьы иҟәыххит. Убри зегь зыҟаҳҵо ауаа рыԥсҭазаара аиқәырхара азыҳәаноуп. Ҳраион 600-ҩык аҩны мацара рҽырыхәшәтәит. 210-ҩык абольница аҟны рҽыхәшәтәны ицеит. Зегь раԥхьаӡа игылоу ҳа ҳхымҩаԥгашьоуп, ҳара ҳхымҩаԥгашьалоуп абольницагьы ахьгьы анеира шыҟало, ахәшәтәырҭахь. Убри аҟынтә ахгәаҭара аҭахуп. Иҳарҳәо, ҳанықәныҟәа ҳусқәа цәгьахоит. Ауаҩы агәаҟра иақәшәаз, уи иҭахуп абри ԥыхьа шыҟаҳҵоз еиԥш, ишәҭык акажьны мҩаԥгараха, уи изыҟалаӡом, уи ԥсыхәа амаӡам, уи иаанкылатәуп. Ахада даан ари изыҟаҵом, апремиер ари изыҟаҵом, ари зехьынџьара дыхьӡом, уи иусқәа ҽакуп. Ҳара абра, нас абра ҳагәра ганы ҳалалырхызар, ауаа ргәабзиара ахьчара, ауаа еиқәҳархарц ҳҭахызар, сара ииашаны ишәасҳәоит, ҳара абри ҳамч ақәхоит ҳәа агәаанагара сымоуп, ҳамч ақәымхаргьы ауӡом. Ауаа ҳадаҳгалароуп, иҳацныҟәо ҟалароуп, ара абыргцәа рхеилак ахантәаҩгьы, нас уажәы ара ҿыц ауаҩы дҳамоуп. Абас зегь ҳаицны абри аус уажәшьҭа уаҳа иҟамло иҟаҵатәуп. Анцәа иҳәаада аԥсҭазаараҿы абри аҩыза, абри Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, уаҳа иҟамлаӡеит, уаҳа аӡәгьы дымԥсит ҳәа, абри аҩыза аҭагылазаашьа Анцәа иҟаиҵаат, аманшәалара ҟалаат, ажәлар ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара. Еидоу амилаҭқәа реиҿкаараҿ иара программала 320 000 мааҭ рыхә ахыхьчагатә маҭәарқәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иазахәоуп. Асабрадақәа, асанитаизерқәа, ажәакала, апандемиа аамҭазы зда ԥсыхәа ыҟам. Иҳәатәуп, еидоу амилаҭқәа реиҿкаараҿ иара апрограмма ари аҩыза акциа лассы-лассы ишымҩаԥнаго. Ари даара ицхыраагӡа дууп ҳазҭагылоу аамҭазы ҳәа аазгәарҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа. Иаарласны Аԥсуа телехәаԥшра аефир ахаҭабзиара акыр еиӷьхоит, ателербага ҿыцқәа ахьықәдыргыло иабзоураны. Абри атәы иҳәеит аимадареи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь. Ҳара ҳалагеит апроект аиқәыршәара, амасштабқәа иалагӡаны иуҳәозар, иара ателехәаԥшра Асовет мчы аныҟаз индыргылаз аахижьҭеи ари амасштабқәа ҟамлаӡацызт иаҳгәеиҭоу апроект аиҿкаара. Апроект иаҵанакуеит акыр шықәса ареконструкциа зызумаз аобиектқәа зегьы. Нас ателехәаԥшра араионқәа рҿы аобиектқәа ахьыҟамыз ҿыц аргылара. Убас ҿыц аргылара ҟалоит Гал араион, Очамчыра араион, Аҟәа араион. Агәынамӡарақәа ҳажәлар рҿы иҟаз ателехәаԥшра зегьы хамыхәаԥшуаз аҭагылазаашьа иахҟьаны, иахьатәи аамҭа азыҳәан раион цыԥхьа, қыҭа цыԥхьаӡа ателехәаԥшра ауаа хамыхәаԥшуа иҟамларатәы аҭыԥқәа убас адҵаны иҳамоуп. Апроект аиқәыршәара ҳаҿуп. Ҳколлегацәа Урыстәылантәи иааны иҟоу зегьы, ҳара ҳаспециалистцәа даргьы еицны, аобиектқәа рҿы ихабалак ицаны иҭырҵааит иагу, иабзоу, иҟаҵатәу аусқәа, имҩаԥгатәу аусқәа, нас убарҭ алкаақәа ааидкыланы ҳахәаԥшуеит иҟаҳҵо амасштаб ареконструкциа азыҳәан. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы Урыстәыла Аԥсны ианаҭо афинанстә цхыраара 2020-2022 аҳәаақәа ирҭагӡаны Каман ақыҭан ацҳа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәа араион иаҵанакуа Каман ақыҭан иҟоу ацҳа аиҭашьақәыргылара аҭахижьҭеи акыр ҵуан. Иара есҽны хыԥхьаӡара рацәала амашьынақәа ықәсуеит. Ашьаҟа ауаа ракәзаргьы уи ацҳа ауп рхы иадырхәо. Убри инамаданы иӡбан ацҳа аиҭашьақәыргылара. Иахьатәи аамҭазы акапиталтә усурақәа мҩаԥыргоит. Уи аура 106 метра инаӡоит, аҭбаара 3,5 метр ыҟоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит абҵарамзазы. Аусурақәа мҩаԥнагоит Гәдоуҭатәи амҩаргыларатә комбинат. Аихатәы мыругақәа ахьыԥхасҭахаз иахҟьаны хәҭа-хәҭала абетон ҿыԥҽуан. Убри аҟнытә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагӡаны ацҳа зырӷәӷәо аихатәы мыругақәа ԥсаххоит. Уи адагьы ацҳа амаакырақәагьы рҿыцхоит. Быркьыл иацхраатәуп, егьыс ауаа, нас, ҳрыцхраауеит, ҳаивагылоуп, аҭарԥароума, арматура аҵароума, ижәбо аус зегьы абри зегьы напы адаҳкылоит, ҳрыцхраауеит аҷкәынцәа, нас, аамҭа ԥыҭк ирымоуп. Амш цәгьақәа раан аӡиас хыҵыр ацҳа зку ашьаҟақәа аӡәӡәар алшоит, убри аҟнытә ихымԥадатәихеит аӡышьҭрагь аԥсахра. Иҳәатәуп асметаҟны ишарбо аӡиас Гәма аҟәара арӷәӷәарагьы. Аӡы иҿыцу ашьҭрала идәықәҵаны адамбақәа рышьақәыргылара азгәаҭоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит ҳазҭоу амза анҵәамҭазы. Уи азы иазоужьуп 12 миллион мааҭ аԥара инацны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Риҵатәи амилаҭтә парк иахьаҵанакуа ҳазну амчыбжь нҵәаанӡа аԥсыӡкра азин ыҟаӡам. Ишәгәалаҳаршәоит, амилаҭтә парк аҿы аԥсыӡкра аанкыларазы ақәҵара шрылаҳәаз ԥхынҷкәын 10 рзы. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥхынҷкәын 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 3, 8, ҽынла 6, 11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.